Ekko mok loye morot puji mile loi de jiyegoi. Hoyek din olo se beparan ninei samajik mediat bari guri oljol soler. Hiye hiye hodon, "Ah, bojje puji malan helogo. Sok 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 gotton. Amane puji age, amane mok no pan. Siyan hon dokke ham olode?" Mane, ekkan gingire ba bichire ba topic soler ai. Te Sat Ronge age icche toma loge. Aja gorong song somar lok bekkun gom ago, muiyo gom agong. Icche se bejiyo ekkan hoda hom tomar loi. Pulle jiyan bijor guribar sang. Milebor 18 bojor oye na noi. Milebo judi 18 bojor oide oi, tar samajik ebong aingoto bhabe siddhanto lobar boidhota pai ebong siyan tar odhikar age. Ar judi milebo puji nabalok oide oi, 18 bojor noi de oi, mui sale hom sekkene, morotto tar obujor sujog loye. Sujog lona siyan hintu manujor bibegor bidire no pore, monusottor bidire no pore. Mui sekke tare morottore first pullendi doj dim. Ditiyoto olode morottore adi hodale doj dibar age amattun janibar dorkar age, te songsarot, gorot sugi elo hina, sadinota elo hina. Song somar lok morodor jingani hub agatte. Poriye monor aja pore dede dede nijor jingani sej oi, to mono aja pore di no pore. Hiju hiju mok po agonne bana bappo guri nekko guri sara dinno nekko duguribo. Tara hi obo? Puttiye motto thebak. Hono teyo sidikken guri paribarik sabe, depression-e sidikken manosigot elo na nahi? Ikko morot sohoje sidikken siddhanto no loi. Odik sabe, odik duge sidikken siddhanto lo jai, mui bohut dekkong jibonot. Sonar songsar bangi jok, heyo olode aja no gor. Ikkunu morottor judi surittorot duj thaide oi, sekhetre mui morottore dujurim, second step. Te olode ikkunu ei case-ani olode hub jutil, ama Changma somajot ei case-ani somadan gotte ba edikken ghotona ghodode hub hom dega jai. Te jai hok, ikkunu manjor opinion mui siyonge hi hi hodon de. Changma somajot jonosongkha hom, jone paccho sobo mok lo, gom oye. Te arek de hodon de, tare pele baji guri hebong, sik guri hebong, gadot dibong, samra suli dibong. Ikkunu mui ei diyan bepare mor opinion olode, Changma somajot bana likhito bhabe bohu bibaho ainan lega age. Hub hom siyan somajot prosolon dega jai. Hittei ami siyani ginei. Ami bege hobor pei ditiyo songsar honodin sugon noi. Te mui hujuli gurim, ama somajot jeno poriye jador culture be no ejo. Paccho sobo mok lona se culture-an, ami gorib jat, dugi jat, paccho sobo mok lole ami paccho sobo mogore boron poson guri paribong, posare manuj guri paribong. Ami aro dugot puribong. Bana sontan utpadon gorle no obo. Milere bhogo bostu ijebe degele no obo. Je jadot je somajot miler proti somman nei, respect nei, milere hi obo? Bhogo bostu ijebe degon. Se somaj, se jat tole pori thai, ugurendi jei no paron. Ar bana sontan utpadon gorle no obo. Ikko po manujotte din jai. Te paccho sobo po jekke po debe manuj guri no paribi, susikkai, sosikkita guri no paribi. Jekkene hi obo, nijo pobo nijore maribo, habibo, sur deng guribo. Sekkene hi gom lagibo? Ikko po bana nijor noi. Ikko po olode somajor, dejor, pittimit. Te judi sur deng gorede oi, somajot se sur dengot probab puribo. Ar te judi gom manuj odi oi, te somaj alogito guribo, dej alogito guribo. Te mui sitte hom, ama somajot bohu bibaho likhito theleo ami siyani parsar, hi hobo, larsar siyani ami no guribong, patte bage. Hamakkai mujungot dosat polle siyani gora puribo, somoy bede ai. Te ikkunu marim habim gottone siyunore hombe. Marim habim golle siyan do omanujor ham. Susikkito ekko jador ham noi do. Amar nirdisto rules age, ain age. Ami rules ainsor bidire ami jebonge. Ain rules-e jiddur nejai ami siddur jebonge. Ami se bare no jebong. Te ekkan ghotona oye, maribong habibong gole somadan no obo. Te ekkuno mui aro dekkonge, se morotto jibe milebore duri nejiyegoi. Te hotte, "Amare map gojjo, ami hoj pabi one loli oye, ami sugi agi." Ebong te hoye, "Ami ago mokko soho gome dale thebong ebong mui tarare sem." Ekkuno te siyan abeger boje hoye na hingiri hoye, jekkene bichar obo, court bujibo, sekkene siyot faisala obo. Jobab bundi lobak, hoda lobak, sotto lobak. Te mor hoda hotte ekku tara judi sudine sudine judi hebaronne oi, nege moge mile juli heballe oi, amar somossa hobo, tara hadok, ami tarare welcome janei, patturu turu janei. Somoy puri pekkide siddhanto lo pore. Bohu bibaho do mui birodita gorongor, hintu mujungot polle iyani do jekono ekkan uboyor gom oi pa, suk oi pa, se siddhantoano lo puribo. Sonar songsar aro bangi no jok. Te siyot somaje tarare hi ottodondo guribo na hi guribo mui hobor no pang, siyan nijor somajor bepar. Tobe Changma somajot ain ekkan age hijebe mui se ainor bepare mui hoda hoi parim, se odhikar moro age. Te judi tara suge hebaronne hadok ek loge, di sudine, di family milinei, siyan taratte patturu turu. Olode mor opinion. Thik age, bekkun gom thakko.